Sa good morning, Idol Bernard. Dito yan ti may kalimang aldaw, natal na, iti bukod nga probinsya. Agda po tawan da iti untoward isyan. Gimno pa iti kasta, sigon iti PNP, ket nakasaganadan, Idol Bernard, nga may patungpal iti baro nga mandato, iti kabarbaro nga Chief PNP, iti 3-minute response time, ali iti kaming iti PNP. Iti laing nga kalman, inalawag ni Brigadier General Lalo Evangelista nga dagiti 3 pillars nga kayat nga ipatungpal iti baro nga Chief PNP o mula dati panay patungpal iti 3-minute response time, dati unity and moral, kente accountability and mobilization. Nakasagana kanon iti Pro 1 nga agtungpal dati baro nga polisiya nga patungpal ni General Torre para palang hati parong imahe iti PNP. May sapay datoy panakai patungpal iti drug operations kas imunan nga impatungpal iti PDEA ken iti Pro 1 iti national daw dati drug group iti pagpud Ilocos sa Norte ket Balegi inuway nga operation. Sigon ni General Prias ti kaudyan assessment iti Pro 1 ket dati namnamaen ti Chief PNP nga 3-minute response time ket naabutan da Idol Bernard 3 minutes and 8 seconds. Dato'y test nga niwaya sa maragsakan iti General Evangelista agapo dato'y ket nagbaling aktibo iti PNP ti Pro 1 ti 3-minute response time nga papatungpal iti PNP. So nga iti agdama Idol Bernard kuna iti Philippine National Police ket amin tatta ket ipatungpal da dito ito because taget agbali iti imahe iti PNP iti publiko nga to protect and to serve Idol Bernard. So iti agdama iti tatta nga baro mandato iti PNP ura iti INPP o ket sumurda kada ito'y baro nga patakaran iti Chief PNP tabigas taget amin tatang area iti Ilocos Norte anytime at iti pagkasapulan iti publiko ket nakasagana da nga aga-responde Idol Bernard. Kasuman dato'y alinaon dato'y statement ni General Evangelista iti laing kalman iti mismong Pro 1 nagpayag iti press conference kay sa amin tatang press corps iti intero nga Region 1. Paset iti pinapanagsalita. Sinusundan natin yung natunang spaces, GPP, our listed GPP, and the person is Nicolas dito ito. Inaalibig mo lahat. Siyempre yung sa amin is 3 minutes. That was during this Jason City and he wanted to be sa interview in the same manner from all men cities type about Cebu. Poblasyon ng bawat bayan. So,
natin yan is silence. So pagka hindi mo lang pa yung naman ito medyo makita rin ito. So kung wala ito, aksita, bakit wala ito? So hindi ito pero pa rin training and understanding that training is to bring intervention. Kaya tayo, Bernard, iti pakabuklan, iti statement na in short, dati police visibility, iti kahit tatangay enhance, iti PNP, kada iti poblasyon, ken rural areas, tago just in case, ada iti krimen ang pasama, dagdagos ti panagresponde, dagiti iti police. So, dakala challenge na tayo, PNP, dito medyo madanaga naman, Idol Dance, baka mo't agsubli mo, dito kota-kota, dati tunggal pulis kita oray ikantalang ni drug individual kita baka patsen damet ken aramidan damot dito just to comply. Well, hindi kita parang CHR dati. Oo. Linaon datoy inbagana baka tagunamon baka ay talagang mamit jay quota nga number of drug personalities sige mansulatan iti panipatungpal uri adrog iti mabayulate iti kalintigan dahil tagbalintat nga suspect ngam datoy 3-minute response kaya parang challenge ano the criminality ko malagi bukit it takes hour sabay makapag-responde dahil iti natuma iti crime especially no nilang barangay kita 3 minutes kito halimbawa at ako nagtawag at krimen and PTI okay police kita ang pinakasapatos so ang pinaka-ready di ano lang ito hindras at ito constraints nga agbalik at challenge ito 20 nga responde umuna pa iti traffic alam ka palisyan naman minsan na ito no dalugan na yan di ka ito barriers tata nga may patungpal iti 3-minute response iti may sa agreement akas kayak ni patungpal iti barbaro at si PNP at General Torre Idol Bernard. So iti agdama di aproban kunan ni General Evangelista di akalman ket ikarigatan iti PNP amin patungpal ato ino ang kaya iti 3 minutes yat 5 aging ganayin inot babas basit jay time allowance da nagresponde iti may sa agreement damag pulisya Idol Dennis Alivio tatak Amen. Maraming salamat, Idol.